Naga model Merenzungba Longkumer tu India represent kurina Man of the Globe International 2022 pageant te first runners up title paise. Aro aji Nagaland te wapas ahishe. Itu pageant tu September 10 Malaysia te hoise aro aji Hornbill TV pra tai laga pageant journey opor Merenzungba Longkumer ke kotha kurishe. First of all, thank you so much, and I just want to thank God for all the blessings that you have blessed to me. Etu la journey to first to kina start hoise koile to, moi Mister India jita time te, I was selected to go for international pageant, which I was selected for to represent our country, India, in the Man of Globe International Pageant, which held in Malaysia. So through that Mister India, ena kurina jaise moi, our organizers khan to Talentica. So through them, I went and I represented our country there. India para to moi aro ekjon thakishe. Hoile moi to North East India, aro tai to India main kiba para jaise. To ena to tai bi second runners up paise, ena moi first runners up paise. Aro moikhan contestant to 10 jon thakishe, 10 jon finalist. So actually, 25 countries thakishe, hoile bi disqualify kurina thaka to moikhan finalist only 10 select hoise. Yeah. Piche te ahibole din te bi any plan, apni laga plan ase na aro? Koa nishina first to state, ena kurina national aro international jai. To moi etia tak to international te hoina ase. To moi to just for runway show khan te jabo. So country khan te jabo la to Philippines ase, aro Thailand ena ase. Eneka apni states, North East, eneka India represent kurina etia international tu jiti ase. Overall eneka jiti kena aha tu keneka normal life aro etia present keneka lagi ase? Eni like kobole tu is, ketiaba tu hard bi hoi jai, diktar bi hoi jai manu khan logote kiba kuribole, because poila nishina nohoi hoi jaise to, the way of life, lifestyle, every, eni change hoi jai na to, eni manu khan kunuba tu misunderstanding loi bia pai jai, tai tu change hoise, tai tu enia hoise. So eni etu change hoi nohoi, eni etu profession para hi enia hua la ase na. To etu ase, manu bishi eni, they think that I've become like this, so I'm proud or this and that. But it's nothing like that. It's just a profession it asks na. Those. Nagaland tu etia nationally, national te bi etia tu age jai ase. Hoile bi, what are the major changes? Hoile bi ki kobo? Improve kuribole para. Aro what are we lacking behind? Apni laga observation, apni laga experience hisab te. Moi la experience hisab te, moi la point of view hisab te to, eni, moi, like, now three times moi title paina ahi ase, Mister Dimapur paise, aro Mister India International paina, aro this Man of Globe first runners up paise. So, moi la journey te ki experience hoise koile to, hoi, moi enia victory paina aha time te manu khan, moi la relatives khan hobi, different organization, fellowship khan hobi, bishi support kurina ahishe aro efale efale para bishi support paina ahishe. Thank you so much etu karne. Aro main to khali etu ekla nohoi, moikhan saishe koile to government khan bi etu la field te hoi notun ase. Nagaland te enia maiki la phale to eni upgrade to hoina ase. Hoile mota khan ajikali etia ahi ase. So government khan para aro olop focus kurishe koile etu la field te. Moikhan, moi recently ja time te sabi, people don't know what is Nagaland tu kute ase. Aro Nagaland la manu khan tu kina ko tahan najane. To etu karne moikhan, when government supports us, tahan para moikhan ke support kurishe koile to, tahan para promote kurishe koile to, manu khan janibo Nagaland tu ki ase. Aro etu unity and diversity India te enia moikhan eklot enia Naga, North East people khan hobi, Nagaland manu moikhan sob enia thaka to manu khan para bi janibo. To etu karne government khan para kiba support kurina promote kurishe koile to, I think, I believe that moikhan la etu field to aro dangor hoina jabo aro moikhan la Nagaland, Naga manu aro North East khan to manu bishi janina jabo alag country khan te bi. To etu ase. Thank you. So what message, ekta message ki dibole mon ase viewers khan ke bi? To only say that moi Malaysia jabi ekla jaise. So etu enia ja to, it's not moi ekla para enia hoise enia nohoi. It's all because of God. So ki ki kurile bi apni khan Isor hi agya rakhile to you will succeed. Thank you.